Ami khan nijor para bi moi tu Christian manu ase, Christian state ase koina proof kuribole napara. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video Hornbill laga festival, etu pithor laga photo aro video ekta bishi viral jai ase WhatsApp media alag alag te. Apuni khan bi etu paise koina moi akha kuri ase. Etu ki laga ase koile, bishi manu laga bhabna te question mark dhali kena ase. Etu symbol 666 laga, 666, etu symbol tu ahishe etu bar laga Hornbill Festival te koi kena ami khan sob manu etu nimite mon dukh ase. Aro hosa biswasi Christian manu khan tu koile Hornbill Festival nimite bishi mon dukh ase. Etu Hornbill Festival organize kura karne mon dukh nohoi, hoilebi etu kinika sai ase, Hornbill Festival tu kinika loi ase, etu nimite bishi mon dukh ase. Aro moi bi etu sai kena aro dikhi kena bishi mon dukh afsos ekta ase. Aro bishi manu laga question mark thakibo, etu ki laga ase o na 666. To etu laga opor te apuna khan bi apuna laga opinion aro apuna khan para jani kena thakile etu share kuribole pare. Aro moi bi moi laga opinion, moi laga bhabna moi koi dibole mon ase. Etu firstly, etu drum dao ase, moikhan kuntu photo te dikhi ase, etu tu koile drum ase, etu Japanese khan laga drum. Japan para aha laga ase, moi galti nohoise koile to India te first time ase koise, moikhan Nagaland te punja tu koile. Tahan etu hoi kena, tahan etu 666 koina drum te likhina thaka tu tahan la drum ase, etu tahan la symbol ase. Aro etu tahan tu koile 1993 te establish hoise koina moikhan dikhi pai ase. Aro tahan tu koile etu Japan te bi religious alag alag thake, aro tahan laga sole Isor tu koile tahan bi alag ekta te worship kuri, ami khan worship kura Jesus ke nohoi. Jesus ke tu Christian khan he worship kuri na, to tahan alag alag ena ase. To etu laga opor te moi kobole mon ja tu koile, ami khan 666 tu koile, ami khan Christian khan karne etu tu koile Saitan laga number ase, the number of the beast koi. Etu number 666 naloa manu tu koile mane, aro etu forehead te aro hat te nalikha manu tu koile kinibole bi naparibo, eku saman kinibole bi naparibo, aro bikri kuribole bi naparibo eneka Bible Revelation chapter 13 verse 18 te clearly ase. Aro wisdom thaka manu, dimag thaka manu para etu calculate kuri kena sabi koi kena moikhan ke clearly Bible te likhina ase. To Christian khan karne bishi mon dukh ase, etu hosa bi etu 666 laga time ahise koile to ami khan bishi mon dukh hobole ase. Hoilebi etu tu koile achanak para ahibole nohoi. Dunia te aste aste cover kuri kuri kena ahi kena last te kun Christian manu khan ase etu laga jaga te ahi jabole ase. To ami khan etu laga number saise koile to bishi mon dukh ekta aro bhoi laga ekta ase. Kile eku kinibole naparibo, lobole naparibo koise. Aro etu loa manu tu koile sorgo desh te najabo eneka Bible te bi etu clearly likhina ase. To etu mane bishi mon dukh ekta, etu 666 to kinika laga type te ahibole ase, etu number likhibole ase na, nohole chip system dalibo na, nohole ki ase, etu moikhan kun bi kobole napare. Hoilebi moi laga bhabna ekta moi kobole mon thaka tu koile, etu ki jane chips nisna bi ahibo bi pare. Kile ajikali ekdam technology laga dunia ase, dunia alag alag computer system ase. To ami khan kotha SIM kina time te SIM laga number tu thake. Etu ke koi moikhan mobile number. To etu number thakile he moikhan contact kuribole pare. Aro etu number dhalile he ami khan bank account khan bi link kuribole pare, aro GPay khan bi cholabole pare. To ki jane etu nishina etu 666 etu code bi hobo pare, chips laga code na kotha kotha. To etu daga nai koile apuni moi bank transaction khan eku kuribole naparibo, eneka laga hoi kena apuni moi kinibole bi naparibo, eku ration khan bi naparibo, nohole eku government laga side para bi fund bi naparibo, aro nijor laga poisa tak bi olabole nohole transaction kuribole naparibo, aro business khan bi kuribole naparibo, etu laga hobi hobo pare. Aro etu 666 laga meaning tu ki jane, country alag alag mili kena takhan etu antichrist, Isor najana khan, takhan mili kena Christian manu khan ke dukh dibole laga etu bi hobo pare. Kile koile takhan laga style para bera time te, takhan laga bhabna nisna role bana time te ami Christian khan ke bhal nohobo laga etu hobo pare. Nohole ki jane etu alag alag religious khan jama kuri kena etu kuribole laga bi hobo pare. Ajikali technology laga dunia ase. Ki laga system te ahibole ase najane, moikhan eneka thaki ase. Hoilebi Bible te kowa tu etu receive kura manu tu koile sorgo te jabole naparibo koise. Kile koile etu receive kura tu koile Saitan la number ase. Eneka moikhan ke Bible te clearly koina ase. To aro moi la viewers khan ke kobole mon jabe, Saitan ase koi kena moikhan osor te clearly ahile tu moikhan Saitan ke fight kuribole pare. Hoilebi Saitan tu eneka nahibo, hoilebi aste aste takhan nijor laga symbol, antichrist mane Jisu ke worship nakura khan sob tu koile antichrist he ase, Jisu logot against kura khan. Aru takhan tu koile takhan la nijor laga symbol ki ase, tahan etu promote kuribole ahibo. Kile hoile mohan Christian khan bi mohan Jisu ke promote kuribole ahe. Ami khan la cross ase, kotha kotha Bible ase, cross to mohan promote kuribole uthe. Mohan kuntu church te banaile bi cross ekta to ami khan dale. To etu nisna Antichrist khan bi tahan la symbol to ki ase, etu promote kuribole tahan bi berai ase. Hoina nohoi? To etu mohan hoshiar kuribo lage. Etu karne ki ase koile mohan pratna he bishi lage. Aro moi la viewers khan morom para apuna khan bi apuna la opinion share kuri sabi. Aro Hornbill Festival te ki bishi mon dukh ase koile to Isor biya napabo neki? Modu bon kuribo Nagaland te koi kena, oi laga ama baba khan para, dangor manu khan para, church leaders khan para, kandi kena pratna kurna Isor logote commitment rakhi kena modu to bon kurise. To etia Hornbill Festival nimite visitors khan, mane dusra manu khan bahar country para aha, dusra state para aha khan para khabole dibo karne modu tu khuli dise koi ase. Aro etu modu cup dhuri kena bi dance kura khan bi dikhi ase sa time te. Etu bishi mon dukh ekta ase. To etu Isor khushi pabo na napabo, etu mohan nijor la mon te bhabna kuribo lage. Isor to bishi ami khan Nagaland te etu Hornbill Festival te mon biya pabo nisna ase. Kile koile ami khan nijor para bi moi tu Christian manu ase, Christian state ase koina proof kuribole napara. Kile dusra manu khan aha ke to modu khilabo. Hornbill Festival time te to modu to dhamadham khilabo. To enia hoile ami khan tu Christian ase koina proof kura tu ki meaning ase? Ami khan Nagaland tu hoile Christian state ase, tri state ase koina manu ke proof kurina dikhabole ki ase? Eku ki nai to. Etu matlab apuni moi na dusra manu gorom gorom thaka time te ami khan la Isor tu side te rakhibo. Ami khan bimar hua time te, dukh hua time te ami khan la Isor tu tani ani kena moi ke bhal kuri dibi, rasta khuli dibi koa laga ami khan laga niyam te etu cholabole ase naki? To ekdam etu Hornbill Festival nimite bishi mon dukh to tate jawan chokra chokri khan bi bishi modu khai kena enika dance kura khan, enika jam mara khan bishi dikhi ase. Aro especially etu Hornbill Festival nimite modu tu enika openly khuli di kena dusra manu khan ke bi free para ami khan Nagaland te tu modu pai, manu enika bhabna kuribo ami khan Nagaland te tu Christian state ase koile bi sob modu pai ase, sob khushi khushi ase, enika manu tu enika accept kuri ase. To apuni moi Christian laga identity tu kote ase? Moi Christian manu ase, mohan tu Christian state ase koa tu ki ase? Manu khan tu koile ki jane, etu laga Hornbill Festival te takhan laga symbol, takhan la Isor laga symbol, takhan laga biswas kura laga symbol khan promote kuribole bi ahi kena bi thakibo pare. To ami khan para mohan tu Christian state ase, mohan tu Christian manu ase koina mohan identity ki kuribo, mohan laga acting te kinka dekhabo paribo na? Etu hi nathakile mohan Christian state ase koina kinka kobole paribo? Etu karne etu ekta mon dukh bi etu ekta ase de. Etu karne moi la viewers khan, moi mon bekha la apuna ke share kuri di ase. Moi Hornbill te jai kena moi sala nohoi, hoile bi etu khan dikhi na bishi mon dukh ase. Etu para apuna laga bhabna bi ekbar share kuri ase. Hoile bi moi kobole mon ja toh, Antichrist khan para Bible dhuri kena preaching kuri kena ahi ase. To enika hoile alag alag tarika te ami khan ke ulu banabole aro nijor nijor laga symbol, nijor nijor laga Isor etu promote kuribole manu khan toh hoile alag alag tarika para ahibole ase na. Aro moikhan bi Christian manu khan bi dusra osor te jale toh direct apuni Isor ke worship kuribi koi kena moikhan toh nakoi toh na, hoina nohoi? Hoile bi alag alag tarika para ami khan samjhabo enika kurina moikhan bi enika nijor laga Isor biswas kura Jisu Masih laga naam toh moikhan enika koi de na, enika dusra manu khan alag alag koa nisna Christian manu toh nohoi, takhan bi alag ekta ke worship kura khan ase. To etu hisab para apuna khan bi ki kobole mon jai apuna khan bi kobole paribo koina etu koi di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.